Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ken asó bái? Ene kori gom asó né? Alhamdulillah, gom así. Ekkán information dito mone hoódde, ekkán hotá zanai dito mone hoódde, zettór mazé beci maincé hagos tagos lekér, fes lekér. Toi PDF banaiyóre di félaiyo. Toi PDF banaiyóre di félai de yián ar uggwá computer ot keéngorí nelai faribó? Yián hotá gán attú zanai dito mone hoór. Bout kiyé no zane hísafe erua. No zane de yián Allah ri. Tóile ibá añárar group, FSA group. Uggwá hotá, masalan, for example, añí intú de asé, hagos nelaito mone hoór, tipiya. Tarfore PDF kúliya. Tarfore de asé, yián ekkán fes óiya. Yián nela fore hoilé ki gorá foribó hoilé, añára sunni zai foribó, WhatsApp ot góliyum. Góliyóre eçé kuno tinná fúra asé diya. Eçé tibiyum, tarfore de asé, fañssán cúraibo, fañs cúrattún fon mazé cúrare tibiyum. WhatsApp web fas de, ibá tibiyum. Tibi baade egola computer mazé. Tóile computer mazé Google, ibá hon. Tarfore de asé, yián tún añára WhatsApp lekíyum. WHATSAPP. WhatsApp, tarfore WhatsApp web ot zaiyum. Endilla WhatsApp web. Tarfore endilla lagai diyum. Lagai diyum to, ógiye. Ógiye, bola computer mazé giyé. Computer mazé aigiyé goi, ehón ki goríba hoilé, tuáñr to hagos iín nela forer ri. Tarfore uggwá hotá, masalan, to iín nela forer. Eçé hodún hagos di di iín nela forer. Iín uggwá hotá, uggwá hotá iín nela forer. Ende uggwá sim maijjó. Tarfore eçé download ói giyé goi. Tarfore siben mariyum. Siben mari baade endilla gorí aibe. Tóile yián hagos iri añáttu yián nela forer de. Tarfore yián mariyóre print mari din de. Print mari dile giyé goi. Mari dile añáttu neli zaibo goi. Te yián zanai dibolla eriya. Bout maincóttun ham yián gorá forer hísafe. Duror darattun hagos lekí PDF banai di félair, nelai no farer. Acá gorí nelai fariba, incállah. Assalamu alaikum.